respondiendo preguntas de los usuarios. Parte 3. Hola amigos míos, ¿cómo están? Esta pregunta me la han hecho muchísimo y aunque ya había hablado sobre este tema hace bastante tiempo, lo volveré a explicar. Y la pregunta en cuestión es, ¿cómo sueñas? Responderé por mí porque no todos los ciegos soñamos de igual manera, dependiendo las circunstancias, ya que hay ciegos que no lo han sido durante toda su vida y al haber tenido un resto visual, puede que eso se extrapole a sus sueños. En mi caso no es así, aunque pude ver de pequeña y recuerdo haber visto los colores y me doy una idea de cómo son. En mi caso, los sueños son como mi vida misma. En mis sueños también soy ciega. No puedo ver. Pero si puedo recordar algo visual como algún color, en el sueño va a ser tal cual. Espero esto haya respondido a la inquietud que muchos tenían.